Injongo yakhe njengoThixo. Seketshilo nomhlabelelo othi sidinge yena ukuthi athathe indawo yakhe njengoThixo. Ekuseni ngizobona nje sivule intliziyo mani sim-alawe uThixo athathe indawo kule ndawo ngoba uzawuthetha, uzawudala into entsha, ikhona i-chapter ezawuvuleka, ikhona i-reminder ezobonisa uba isonka sobomi sikhona. Ekuseni bangcwele sibeka nje kuloo nto uba mandibeke ke nje manditsho uba the bread of life, the bread of life, the bread of life. Zange sithethe nje bangcwele, azange sithethe nje bangcwele, zange silandwe nje ngoba salandwa seketshilo sizaphelele. I always say this, ndalandwa bangcwele, and I believe each and everyone kule ndawo walandwa. Zange silande nje for uba sizohlalisa apha sizogcwala. No, we are meant for imini ezinje, imini apho sizawuremindwa khona ngalo Yesu samamkelayo, imini esizawuremindwa ngayo ukuthi uThixo ububomi usiso isonka senyaniso ezimpilweni zethu. Ekuseni nje benzawucela nje umhlabelelo seke siza ngaphambili usisihle ezosipha nje isonka. Wenzile okuhle kodwa empilweni yami yonke malibongwe, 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 Jesus, Jesus, hallelujah, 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 glory to Jesus, hallelujah, glory to Jesus, amen. Niza nayo kahle bangcwele, hallelujah. Ndibulisa uMoya Ongcwele okhona phakathi kwethu, hallelujah. Umoya who is our navigator, hallelujah, hallelujah. Ndiyamthanda kakhulu uMoya Ongcwele, hallelujah. Without him we can do nothing, hallelujah, hallelujah. Cela siqhobele uMoya Ongcwele izandla egameni likaYesu. Glory to Jesus, oh Jesus, hallelujah, Jesus, hallelujah. Ndibulisa utata wethu, ngicela simqhobele izandla abangcwele utata uPostile egameni likaYesu, hallelujah. Sibulisa bonke ootata bethu, haleluya, utata Maphike, utata uMvangeli uNcube, utata uMsindwana, haleluya, utata khona egameni likaYesu. Ndicela sibaqhobele izandla ngenxa ye-Father's Day. Haleluya, haleluya. Sinentlahla kakhulu. We are raised by healthy fathers. Hallelujah. Godly fathers. Hallelujah. Yazi, it's a privilege. Abantu abaninzi, hallelujah, evangelini bayakhalaza ngabantu abangootata. But we are blessed. Hallelujah. Ukubana siyakwazi uba nootata, hallelujah, abamiliseke ezwini. Hallelujah. Hallelujah. They raise us, hallelujah, to fear the Lord. Glory to Jesus. Ndibulisa omama, cela sibaqhobela nabo izandla. Hallelujah, egameni likaJesu. Ndibulisa abantu abatsha, hallelujah. Ndibulisa utata wethu esidlalela, hallelujah, i-keyboard. Cela sikuqhobele izandla naye egameni likaYesu. Siyam-appreciate kakhulu. Hallelujah. Bangcwele, as I was in prayer, hallelujah, for lenkonzo yanamhlanje, the Holy Spirit, hallelujah, wamilisa izinto ezintathu, hallelujah, abantu abatsha, hallelujah, ekumele uba, hallelujah, si-focus kuzo in this season. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. There are altars esingadisconnectanga kuzo, hallelujah, emakwethu, hallelujah. That is why, hallelujah, you'd find ukuthi ekuhambeni kwethu enkolweni, noba siphakamisa izandla, hallelujah, sathi siyayamkela inkosi njengenkosi nomsindisi, hallelujah, bakhona abantu abangakakwazi ukungqina ngamandla kaYesu. Amen. Hallelujah. Bakhona abantu abahamba phakathi kwethu, sithi thina si-cruise kwelinye imimoya, hallelujah, but they have not received the encounter with the Lord. Hallelujah. Xa uphakamisa izandla uthi ndiyayamkela inkosi njengomsindisi, hallelujah, maybe let me explain this, hallelujah, uphakamisa izandla ngoba wehlulekile. Hallelujah. Uphakamisa izandla uthi, "Inkosi uYesu, kudala ndihamba, hallelujah, kudala ndifuna uncedo, kudala ndihamba ndibona umehluko." So xa uphakamisa izandla uthi, "I come in surrenderance." Andazi noba unalo understanding na. Hallelujah. When you come to this altar uthi, "Jehova, ndincame konke, ndihambile, ndibonile ezifamilini zam, andincedikalanga ngezinto eziqhela ukwenziwa." Haleluya. Ngoba bangcwele, I'll make example ngam. Uyabona mna kwakuthiwa uze ube nemoto, ukuze ube nomsebenzi o-right, kunyanzelekile uqhelile. Haleluya. Amen. Haleluya. UJehova waqala walungisa phaa. Haleluya. Xa ndamkela inkosi njengenkosi nomsindisi, ndincamela konke kuye, haleluya, waqalisa uJehova usebenza, wasebenza kanye kulaa ndawo. Haleluya. I want you to look at your life, umntu omtsha, haleluya, namhlanje, haleluya, ngoba sikhonza ngenxa yoba sibizwe ziitshomi zethu. Siyasanalaa ngxakana saqonda noma siza apha enkonzo sizophozisa, waqonda ngophakamisa izandla, haleluya, uzoncedakala, but sikhona isigqibo ongekasithathi to disconnect yourself from foreign altars, hallelujah, altars of your lineage. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Singabantu abamnyama, abangcwele, hallelujah. Abaninzi abantu abazevangelini, hallelujah, kuthiwa ebeqetshule besenza zonke izinto, hallelujah, but you need to understand, hallelujah, ubunzulu balaa nto yayisenziwa, so that uthi noma sowuhamba endleleni yakho yokholo, hallelujah, kungabikho zinto that will pull you back. Hallelujah. Sikhalile, bangcwele, hallelujah, yafelwa le nto, hallelujah, sasingenamandla, hallelujah, maybe ibililinge lokugqibela, hallelujah, ukuthi kufumaneke impilo zethu. But ndizothi namhlanje, hallelujah, we are going to read the word, hallelujah. Umoya Ngcwele kubekile kakhulu, hallelujah, into yokuthi we need to build an altar for God. We need to build an altar for God. We have no stamina to pray. We have no stamina to seek the Lord. Hallelujah. Sithi sithandaza siphelela in 15 minutes. If uphuma wethu uphumela ubala kokwenu usindisiwe, uhlulwa yi-15 minutes, how much more those who need to follow you? When you say 12 hours you're fasting, sometimes siyapusha, sipushela le nto yokuba Jehova uqale wathemba mna. Amen. Uthi noma sewuqonda ukuthi yeyi, iyabona ngoku le i-fasting inivalele, but you push. Hallelujah. Ingathi akuboni le nto sikuyo. Hallelujah. As I was reading the scriptures, hallelujah, besishare apha singabantu abatsha ngolwesihlanu, hallelujah, kwincwadi kaLuka chapter 5, bendithethile apha ndisithi sometimes, hallelujah, awunamandla wena ngoba the Lord is doing a new thing. Unyathelo othi abe nathi the Lord is doing a new thing ngoku, and bakhona bangakayibambi, but uzothi uyibambe siza kuthwala. Akhona la madoda ayafuna uba umhlobo wabo uncedakale, bamfake ekhukhwini, baya kanti uyethi uyafundisa. Haleluya. Babona kugcwele, bathi noma kugcwele sizogqobhozela phezulu. Jesus, haleluya. Ndifuna uhlala kolo khukhu. Haleluya. Sizathwala thina, sizogqobhozela phezulu, uthi umithe your point of need, which is Jesus. Hallelujah, hallelujah. But you need to be connected, you need to be connected. Hallelujah. Uma uthi mna ndiyazi le nto abantu abakuyo apha, hallelujah, hlala enkonzweni. Ukhona umntu, hallelujah, uthi xa asayina athi laa mntu lowa kunyanzelekile uye ngaye phambi koThixo. Hallelujah. Thina zikhona izinto esingazazi uba sancedeka kanjani kuzo. Hallelujah. Zikhona izinto engathandazanga ngazo, kodwa ngokubukela endlini kaJehova ndiyazi ukuthi ukhona omileyo ngam. Hallelujah. Ngoba bengenokwazi ukudlula ngawam amandla. Stay connected. Hallelujah. Stay connected. Maybe awu-understandi le season sikuye, sasiyibambile thina. Sizawunyukela. Hallelujah, hallelujah. The Lord also spoke to me esithi abantu bakhona, abantu abanamandla to move, hallelujah, in this season. Akufunekanga sibabambele umva. They need to move. But the Lord also assigned me into yokuthi you need to be one of those that will carry them, hallelujah, uye nabo phambi koThixo. Hallelujah. Carry them through, hallelujah, ngoba ngamanye amaxesha amangcwele izimo esikuzo, hallelujah, ziyakwazi ukuthi, hallelujah, ungamda kakuhle uThixo. Uthi noba uyathandaza, but ikhona le nto ubone, hey, this akhona ana movement. Hallelujah. And then God will assign abantu, hallelujah, abazozidela because bangcwele. As an intercessor uyazidela, uthi ngoku ubani ba kwenzeke into ngoku apha endlini, but umangcwele bekutsalela kwenye into, athi hamba ngoma ngaye uloli, uloli udinga isikolo. Hallelujah. Abe uloli yena elele estressa, yena engathandazi nothanda, but uThixo athi kuwe yima ngaye. Hallelujah. Cela bangcwele siyeke incwadi kaMateyu. Cela Sister Zino ndivulele kwincwadi kaMateyu chapter 7 20, verse 24 and 25. Ulihlathi, ulihlathi lethu, Thixo ungamandla, ungamandla ethu wena ekuxakekeni, ekuxakekeni. Yena uluncedo, uluncedo. 27 Sizaqala ufunda phaa kumqolo wama-24. Isihloko sithi ukuva nokwenza ilizwi. Wonke umntu osukuba ngoko eweva la mazwi am awenze, ndomfanekisa nendoda eyingqondi, yona yayakhelayo elulwalweni indlu yayo. Yehla imvula, yeza imilambo, yavuthuza imimoya, yagaleleka kuloo ndlu, ayawa, kuba ibisekelwe elulwalweni. Amen. Jesus. Cela uphinde uyifunde kokugqibela, siswam. Verse 24. Wonke umntu osukuba ngoko eweva la mazwi am awenze, ndomfanekisa nendoda eyingqondi, yona yayakhelayo elulwalweni indlu yayo. Yehla imvula, yeza imilambo, yavuthuza imimoya, yagaleleka kuloo ndlu, ayawa, kuba ibisekelwe elulwalweni. Jesus, hallelujah. Glory to Jesus, hallelujah. Apha kuthetha, hallelujah, ngabantu ababini, hallelujah. Hallelujah, glory to Jesus. But oyi-one, hallelujah, wakhele indlu yakhe, hallelujah, upon the rock, hallelujah. Hallelujah. Omnye, hallelujah, wakhele indlu yakhe, hallelujah, kwindawo that is not stable, hallelujah. Hallelujah. Apho khona xa kufika imvula, hallelujah, kufika, hallelujah, the storms, hallelujah. Hallelujah, ingabi namandla okudilika, hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Singabantu abatsha, hallelujah. Sixelelwe kakhulu ukuba sinamandla. Glory to Jesus. Sixelelwe kakhulu ukuthi sibizelwe eli xesha. Hallelujah. But asakhelanga edwaleni elinguJesu. We are not built on prayer. Glory to Jesus. We not built in Jesus. Hallelujah. Lento sikuyo, bangcwele, hallelujah. Abantu badiniwe ngabantu ababhabhazelayo. Bafuna uYesu. Hallelujah. If we who are called by his name, hallelujah, we are not built, number one, through prayer. Uma babe bethethile apha, hallelujah, ekuseni esithi zonke iinkonzo ziqala ngomthandazo. Hallelujah. Noma ungashumayela, a powerful preacher, hallelujah, umbona emthandazweni. Hallelujah. Umuntu onikelayo akakwazi ukunikela engahlelanga emthandazweni. Hallelujah. Kingdom finances need to pray. Glory to Jesus. Ngoba apho sityala khona izinto zethu, uJehova kunyanzelekile anyakaze. Hallelujah. Enganyakazi nje, it's because we are not praying as we are doing the duties in the house of the Lord. Hallelujah. URomans chapter 12 uthi nikelani imizimba yenu njengedini eliphilileyo elikholisekileyo phambi koThixo. Hallelujah. That is the true act of worship. Athethe ngoculo lokuhlabelela mna, ngoba baba sizothetha ngokuhlabelela nee-melodies, bakhona abantu abazothi we are disqualified. But the first act of worship is to sacrifice your body, live holy. Yeka imiculo, phila ngcwele, zinikele ungcwele. Glory to Jesus. Hallelujah. Masiyekele imihlabelelo. Imihlabelelo iza emva, but the first thing that God wants is holiness, is to sacrifice yourself. Glory to Jesus. Masizinikeleni, bantu abatsha. Hallelujah. Uyabona uba uyohluleka yile, hallelujah, you need to pray. Hallelujah. Ngoba kungenzeka njengokusokola nje, it's not something about eli xesha, hallelujah, it has been something back then, hallelujah, but awuthathanga step, wa-disconnect. Hallelujah. URakeli ethandiwe nguLabhani, emsebenzela for 14 years, hallelujah, kodwa ekuhambeni kwexesha xa uLabhani uYakobi xa ezophuma kwaLabhani, uRakeli uphethe izithixo. Hallelujah. Wena walanda wasetyenzela ukuze kube kule ndawo kuyo, but you are bringing your gods from your lineage, uza nazo phambi koThixo. You are delaying your journey. Hallelujah. You are delaying your Raquel, you are delaying your journey. Hallelujah. UYakob uyenzile imizamo ukuthi amfumane uRaquel, but still uRaquel xa ezawuphuma kokwabo ufuna uphuma nezinto zakokwabo, izimilo zakokwenu ufuna uzisa apha. Hallelujah. Izinto kakuphela ukwenza ngazo kokwenu ufuna uzi-implementa enkonzweni. Sikwenye kingdom apha. Hallelujah. We are working for the kingdom of God. Ii-principles esizi-applyayo, it is from the word. Hallelujah. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Hallelujah. Leave those foreign gods. Ndithi Thixo, yonke into endiyaziyo, yonke into endikhuliswe ngayo, ndiyayishiya for the sake of your kingdom, for the sake of my journey with you. Hallelujah. Glory to Jesus. UThixo uzawenza njani umnqophiso omtsha? Siphatha yonke into, siphatha yonke into, sithetha yonke into. Jesus. Hallelujah. God wants to do a new thing kwabantu abatsha, but siya-refusa. Hallelujah. Glory to Jesus. Sifuna laa nto abazali bethu bebesikhulise ngayo, siphinde sizoyenza apha. Hallelujah. Hallelujah. Ndithi mna ndathi, Thixo, noba bendikhuliswe ngembeka, nambeko, ngoba ndiza kuwe ndifuna undifundisa imbeko entsha. Noba bekuthiwa hayi, ndingumntu engenangxaki, andinasimilo, kodwa ndifundise imbeko nesimilo sakho. Hallelujah. Andikufuni ukulunga kwasekhaya, andikufuni, ndifuna, I want your righteousness, Lord Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. UThixo benza kwenza i-covenant entsha noNoah for the new generation. Hallelujah. Ndiya kwinto abantu abatsha abanikeli abashumi, abantu abatsha, yazi, the journey is long. Asisohluleka usishuma ngoku, how much more xa sinabantwana, xa sinee-family, xa sinemizi, kodwa sohluleka ngoku uku-finance the kingdom of God. Andikava mna utata sithi abantu abatsha badibene bathi masihambe siyokwenza i-open air, masihambe siyovusa imiphefumlo ngapha, siyimele sisodwa. Hallelujah. The journey is long. Kukho abantu abatsha uThixo ba-blesse ngemisebenzi, thetha nam included. Thixo usi-blesse ngemisebenzi e-right, kodwa sikwazi uyohlabeza kwinceko, sithi, "Nceko, sifuna uphuma." UThixo akakathethi into kuwe, kakathetha into thuku, ngoba sifuneke siphume siyolanda imiphefumlo. Sibanye ngabantu abadala, kodwa thina singabantu abatsha sithi kudala sihleli. Haleluya. Utata uNkosi nakabizelwa ngaphakathi bangcwele. Haleluya. So izo i-open elapha econgwendlela, sithi siyazidela one Saturday, siyoma noba uncebuke inguye oshumelayo, but sithi siyoku-supporta njengotata wethu, simele le nto ithiwa i-open air. Haleluya. Si-right, sifuna uhlala ezitulweni. Thetha nam, ngoba nam bendihlala ezitulweni, ndiqonde comfortable, but umangcwele anditshutshise phaa endlini. Haleluya. Ngoba uyandazi uba khona i-position yam. Haleluya. Position yam akokuba ndime phambi kwabantu, position yam isemthandazweni. Andithandazi ngebandla, andithandazi ukuthi izinto zikaThixo zihambele phambili. Haleluya. Ndihlele eentweni zam, ndi-stresse abantwana basekhaya, abantwana basekhaya ingakwazi balawula pho, ngoba ayingobantwana bam. Haleluya. Thixo ufuna sitshintshe iindlela zethu. Sithetha kakhulu, asenzi. Haleluya. So iza i-night prayer, so iza ngulesihlanu, kodwa sithi sifuna uThixo enze izinto ezibalulekileyo. Ewe, singathandaza, but sihlangana nini Thixo enze izinto ezibalulekileyo ngathi? Haleluya. Siyathetha, sifuna into ezinkulu. Haleluya.